Shalom thum vei kipia ni maw, na kim na pamte uh. Shalom na ci vo thum vei maw, khat, nih, thum. Shalom. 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 Shalom nopna i te khempeuh tung hong tung ta hen. Amen. Amen. Tuni-a i lungngaih khop dinga kong tel thulu pen Worship in Spirit, Kha sungah biakpiakna ci-in ah tomcing lungngaih khop dingin ah hong kiging ing. I vekpi in ah Lai Siangtho simkhawm nuam i hih manin ah a masa in ah Sawltak a lian 2 a neu 1 pan 4 simkhawm masa ni maw. Sawltakte tangthu a lian 2 a neu 1 pan 4. Tua khit ciangin ah Johan a lian 4 a neu 23 le 24 simkhawm ni maw. I mu kim ciat hia? Sawltak a lian 2 a neu 1 pan 4. I muh leh simkhawm ni. Pentecost ni, Pentecost ni hong tun ciangin Jesu a um mi khempeuh mun khatah kikhawm uh hi. Tua laitakin huihpi nung bangin huging khat hong vat a, amaute kikhopna inn sung khempeuh hong dim hi. Tua ciangin lei tawh a kibang meikuang bang pian amaute lakah hong kithehthang a, tuate in mi khempeuh sukha hi. Amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, tua Kha in minam dangte pau tawh amaute a pau thei hi. Johan 4 a neu 23 le 24. Johan a lian 4 a neu 23 le 24. I muh leh simkhawm ni. Ahi zongin Pasian a bia taktakte in Pasian Kha lamlahna le thuman tak tawh a biak hun hong tung ding a, tu-in zong a hong tung khinta ahi hi. Pa Pasian in tua bangin i biak ding a hong deih ahi hi. Pasian pen Kha ahi hi. Amah a biate in tua Kha lamlahna le thuman taktak tawh a bia ding uh hi, ci hi. Topa kammal a sim a za ngai eite khempeuh Topa in thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Video clip i hon ma deuh in ah Topa Jesu sihna pan gualzo takin ah a thawh khit ciangin ah ni 40 sung leitungah hong vak in ah nupite tung ahi zongin, a nungzuite tung ahi zong hong kilak kawikawi in ah Emmaus lam a pai mi nihte bang en le hang Jerusalem le Galilee kikal hi in Emmaus mual, Emmaus mual a cih khat om in ah tua mual kima tengte, tua lam a manawhte kiangah Topa Jesu a kipulakna Sawltak Paul in a gen mah bangin ah mi 500 sang a tamzawte maw, mi tampi takte tungah mun tuamtuamah Topa Jesu kilak kawikawi in ah a thokik takpi ahihna a kilak khit tak ciangin Topa Jesu Olive mual tungah a nungzuite i muh tang mah in ah vantungah kilato in ah, tua tak ciang mei in liai in ah damdam in ah hong man tak ciangin ah nungzuite in a lung uh leng mahmah in vantung dakto in a om laitakin ah vantung mi nih in ah, Galilee mite aw, tua vantung a kilakto na muh mah bangin Topa Jesu ni khat ni ciangah hong pai kik ding hi, ci-in ah na na gen in ah, tua khit tak ciangin ah Jesu le nungzuite i nitak ankuang umkhopna, Last Supper, a Mangpau in ah upper room ci-in ah inn dei tungnungah tua munsan mah hong kikaikhawm kik uh in ah, tua kipanin ah biakpiakna, Pasian min phatkhopna le Jesu a thawhkik takpina thu ahi zongin ah, Jesu i leitung a nuntak lai-in ah ama i a kamvaikhakte, a kikholhna uh a gen, thuvai, a thugen tuamtuamte ahi zongin a tua teng mah nungzuite mah kikumkum in ah, tua mah a om uh Pentecost ni Jesu vanah a kah khit mah tawh, Pentecost ni, ni 40, ni 50 a cin ni in ah tua mun santakah Kha Siangtho hong kibuah hi. Inndeipi sungah a om laitakin ah tua mun santakah Kha Siangtho hong kibuah in ah, den a Lai Siangtho i sim mah bangin ah, pi bangin ah Kha Siangtho hong nung in ah, thakhat in ah tua inn sungah hong tung vat in ah, amaute kikhopna inn sung khempeuh hong dim in, lei tawh a kibang meikuang, meikuang bang pian khat amaute lakah hong kithehthang in ah, tua kikhopna inn sungah om mi khempeuh sukha kim hi ci-in ah Lai Siangtho sungah a genna om mah bangin ah, tutung Israel ka paina uh ah tua mun santak lian ka na sik kha uh a, a building ahih leh a ki-remodel kik hi. Ahi zongin ah tuma kum 2000 hun a thupiang taktak ahihna, archaeologist a cih, bhumibida pinyasinte in ah, tua hun a leitang ahi zong, tua hun a suangte ahi zongin ah, na na kem sitset lai-in ah et theih dingin ah na na kem in ah, tunai-a a ki-remodelte tawh a kilamdanna, kum 2000 kim bang ham ahihna pen lunghianna om het lo in ah na na en thei ung. Tua pen tua lungdam ko in ah phatna la sa in ka om uh ciangin ah, lamdang mahmah, Pasian Kha Siangtho i hong lawnna, Pasian i hong hopihna, hong ompihna thak ngah kha ka hih manin ah tua video clip tomno khat en pak ni na maw, tua khit ciang maban zom to ni. Video zaihpa na menta pa lam nga kha lo hi vak hi. A lamdang tuni ciang dong mah Topa in ah tua mun san lian ah zong ama nasepna, ama vangliatna hong kilangsak lai, Topa ompihna hong ngahsak hi ci-in ah note mai le Pasian mai-ah teci kong pang nuam masa hi. Hih mun santaka Lai Siangtho a gen mah bangin ah Kha Siangtho hong kibuak tak ciangin ah mite i pau, Galilee gam pana hong pai nungzuite, Galilee gam cih tak ciangin ah tua Galilee tuili kimah teng uh ahih manin ah min a kivawh hi. Amau i minam min hi peuhmah lo hi. Mi cih tak ciang Cimnuai minam cih bang om lo hi. Mualtung minam cih dan om lo hi. Tua dan mah in ah Galilee kimah omte ahih manin ah a tamzaw pen Gentile mite hi in ah, Greek-te zong pawlkhat om in, Judah mi zong pawlkhat om hi. Tua tak in ah Kha Siangtho hong kibuak tak ciangin ah amau Pasian min phat ziahziah in ah, Pasian i ompihna, Pasian i na lamdangte ahi zongin ah, Jesu a thokik takpi ahihna, Kha Siangtho a ngahna uh genin a om tak ciangin ah, tua Jerusalem kima pilgrims a cih biakna pia hong pai. David khuapi a gei-ah lampi khat om in ah, tua lamtawn hong pai pawlkhatte Bethlehem lam pan, pawlkhatte ua Olive mual i a paam lam pan, pawlkhatte ua Bethany khua lam pan ci ahi zongin ah, hong kikaikhawm in tua pana Jerusalem khua hong pai uh ahi hi. Tua hong pai tak ciangin ah, aw, hihte a bangci mawk uh hiam? Hihte bangci mawk hiam? Pawlkhatte na zahpi in, pawlkhatte na zahko in ah, hihte zukham hi. Zukham hi. Hih Galilee mite in bang hangin ah ei pau thei peuhmah ding? Ei hi leh gam tuamtuam ah hong pai vive hi hang a, bang hangin ah hihte in ah ei pau thei peuhmah? Hihte pen ai paupau, am paupau hi. Zukham hi ci-in ah hong gen tak ciangin ah, Peter hong dingto in ah, ka Judah mipihte aw, ka Judah mipihte aw, no i upmawh bang hi lo hi ung, no upmawh bang hi lo hi ung. Tu laitak pen zingsang nai 9 sat panin ah, zingsang nai 9 sat panin ah, zukham cih dan, no i upmawh dan hi peuhmah lo hi. Kha Siangtho hong kibua in ah, tua Kha Siangtho in ah Jesu sihna pan gualzawhna tawh thawhkikna thu hong gensak in ah, ka gen thu khempeuhte uh no i pau ciat tawh a za hi uh teh. Hih pen Kha Siangtho nasepna hi. No i upmawh bangin ah ko hi peuhmah kei ung ci-in ah gen hi. Kha Siangtho nasepna cih pen ci le sa ngaihsutna, mihingte lungsim a ngaihsutna tawh kibang het lo hi. Kilehbulh hi. Tua mah bangin tuhun ciang mi tampi takte in ah Kha Siangtho nasep zia ei upmawh danin ah kigen thei hi. Upmawh pen ahi bang kei khatin kigen thei in ah, ei hoihsak dan, ei san dan khat in ah kikai ziau thei in ah, Lai Siangtho tawh kituak maw, kituak lo maw cih pen om lo thei hi. Lauhuai mahmah hi ci gen hi hang. Tu laitak YouTube ah minthang mahmah bang om hia? April kha ciang Indianapolis pen Pasian in susia ding hi ci-in ah kigen ziahziah in ah, nasia mahmah maw? Pu Moses Pau in a vik kik ziau maw taw. A dang a vik om lai hi maw, kei bang tunai tam lut man keng in ah. Tua dan mah in ah a gen tan a hi ding man gen in ah, lauhuai sak zezen. Ahi hang a um khol lo temple i nehpik san ziau. Nehpik san ziau. Jerusalem khuapi a kisiat ding tak ciang zong kamsangpa Amos in ah a gen pen kuaman um lo hi. Kuaman um lo hi. Tua mah Kha Siangtho i nasepna pen maw, mi tampi tak ci diam, mi pawlkhat ten ki-um ziauziau lo thei. Tua ahih manin ah man maw man lo cih pen hun nunung sungah om ta ahih manin ah, Pasian kammal Lai Siangtho tawh kituak maw kituak lo cih zong limtakin ah i sit den ding kisam mahmah hi. I zak sawn ahi zongin ah, siate ahi zong, mi gen ahi zongin, ahih kei leh ei mimal ngaihsutna khawng tawh i om liuliu le pen i upna a palang baih mahmah le a kipaikhial thei le a kihoi baih mahmah thu ahihna pen gen phapha nuam hi hang. Leitung khunte en le hang, sia semsem, sia semsem in ah, tua khat in zong genkholhnate tangtung in ah, Kha Siangtho nasepna zong a tuamtuam, mailam ah zong om toto lai ding manin ah, Pasian kammal Lai Siangtho mah i sim tangtang ding kihanthawn nuam phapha hi hang. Leitungah mi tampi takte in ah ei ngaihsut dan khat in ah kipai in ah, tua pen Pasian i teeltuam Israel mite mahmah in zong a na neih uh ahi hi. En pak lehang, en pak lehang, Pasian in ah David kumpipa bang gam sungah tawlpi khat omsak laitakin ah bang ne hiam, bang nesak hiam cih khawng ngaihsun leng, mihing lam pan ngaihsut haksa mahmah hi ve. Ngaihsut haksa mahmah. Ngaihsut haksa mahmah. Gam sungah omsak. Bek tham lo tuiphumpa Johan mahmah zong en leng gam sungah omsak. Gam sung pana khang hi-in ah, bangci nuntak tak hi diam ci-in ah, nidang i ngaihsut ngei thu hi-in ah, tu tungin ah John the Baptist i nekte ci-in ah ka tourist guide pan hong gen tak ciangin ah, inn lama i kuhku, kuhku ci hiam, pang kung heuh ci hiam a tua, a gahte maw, a gahte hi-in ah, i ciacia hong pha hi-in ah, a keu silsial zong a kung nai hong kezizia lel vio. Kezizia in ah, ka makaipan a ciam lam teng ci-in ah, khut lam ciam dih ci-in ah. In ah, pawlkhat te na khat peuh ne ngei lo khat ciam nuam lo, kei bel ka ne lo te mah sin nuam ka ciang, kei ci khut lam in ah. Ek lele pen khuaizu le bawngnawi nam mawk hi vaw. Pasian in maw, gam sung nangawn ah, mihingte ngaihsun ah gam sungah bang ne ding ci ahi zongin ah, lam i ngaihsut zawh loh thu, thu tampi tak ahi zongin ah, Pasian in piangsak, Pasian in ah hisak lel hi mawk hi. Tua singgah sungah bawngnawi le khuaizu omsak, tuate in ah tha dimsak hi mawk hi ve maw. Tua ahih man mihingte nasepna le mihingte ngaihsut zia le Pasian i nasep zia, Pasian i na vaihawm zia, Pasian i nasep zia kilamdang mahmah hi ci gen phapha nuam hi hang. Johan lian 4 neu 24, 23na sungah en le hang, Israel mite Solomon kumpipa hong sih khit tak ciangin a gam uh sak le khangah kikhenin, sak lama gam pen Samaria kici-in ah, a nuai-a teh Israel kici-in ah, Joseph i tapa Ephraim le Manasseh i suante a langtang bang pen khang lamah tengin ah, Samaria mite in ah, a tomin gen leng amaute upna pen bang hiam cih leh Pasian pen bel Gerizim mual tungah om hi ci-in ah na na ngaihsun uh ahi ve. Gerizim mual tungah om hi, Pasian pen hih mun san bek a om hi ci-in ah na na ngaihsun hi. Israel mite le leng Pasian pen bel thuciam singkuang kikoihna Jerusalem khua sungah, Jerusalem biakinnpi sungah om hi. A tua mun san tektek mah zong a muitum uh, a lungsim khempeuh tua sungah om ahi. Tun tuni ciang dong mah Jerusalem a kituhtuhna uh a dang hi lo in ah, Pasian i omna cih pen a lungsim uah om ahih mana a kituhtuh ahi ve. I sanggam lamte in ah tua biakinn mun san lian a bali lamin tua lam-a mun a ngah kha lo teng ci ziau ni in ah, Jews mite in ngah kha lo ciah eng mahmah uh. Eng mahmah uh ciangah tua a bangpi sungah khut uh lamin ah thu ngen, thu ngen, thu ngen in ah a kituhtuh. Bang hangah kituh hiam cih leh den a i cih mah bangin ah, Jerusalem ah Pasian om hi ci a lungsim uah suai. A lungsim uah tua bekbek a ngaihsun ahih ciang ua, Pasian pen mun dang a om thei lo. A Samaria lamte le Pasian pen Gerizim mual ah om hi, mun dang a om lo hi ci le. Tua danin ah mihingte i ngaihsutna om. Tua mun san lian ah pen tuni in ah i lungngaih khop ding ah, Jesu Honpa le Topa i san khit, Jesu i neih khit tak ciang mi tampi takte in ah Kha Siangtho nasep theihna cih khawng ahi zongin ah, pianthakna i cih khawng zong pen a lampi didan pen en gualhgualhsak hi ve. Pasian in nasep theihna pen en tuattuatsak, tencia dan a tuattuatsak, tencia dan a tuattuatsak. Israel mite in ah Pasian i omna a mun a sehsak mah bangin, tuni ciang dong ei Zomite sung mah en leng mi tampi takte in ah pianthakna, kikhelna cih khawng, camp maw, crusade maw, tua lo peuhmah a kikhel thei ding a tuat lo. Tua lo peuhmah i lawpna ci ei zongin ah, a tuamtuam kilamdanna nei thei ding peuhmah kituat lo. December 31 ni zan 12 lian ma na khat peuhpeuh khensat thei ding a tuat pan i cianga ngak ngeungau, ngak ngeungau. I biakinn sung bek mah Pasian om ding khawng i ngaihsun khawng i hih khak le zong tua zong a lauhuai mahmah, Jews mite dan a. Inn lamah i khankhiatna i pawlpi ciat bang ngaihsun pak le hang, Jesu tawh i kimuh khit tak ciangin a pawlkhatte pawl dang a tai in ah, i pawl lui pen gensia cih tak a gensia cih khawng kiom nuam mahmah lai. Tua pen bang hiam cih i ngaihsutna hangin lai ve. Jews mite dan mah Jerusalem biakinnpi sung bek a Pasian om dan a ngaihsun. Samaria mite zong Gerizim mual tung Pasian om ding dan a ngaihsun i cianga, tuni ciang dong mah a huampin gen leng kum 30 le tung sian pen i lungsimah tua bekbek om hi. Kum 30 nuaisiah khangthakte in pen Pasian phat ziahziah ding, biakpiakna pia ding, kilawmta ding, Pasian na semkhawm ding cih bek ngaihsun ta uh. Ei 30 tungsian hi Jews mite dan a Pasian i nasep theihna in ciangtan in ah, tua dan i hih tak ciangin ah khangthakte tawh i ngaihsutna, i ngaihsutna hong kitukal hi. Ngaihsutna hong tukal hi. Nungdeuhna ah i khangthakte in ah ZCC scholarship siauhna, amau i teci panna, amau i Pasian tawh kizopna, amau i muhna a sandan khat hong gelh khat ka thangah mahmah. Tulai mite in Pasian Kha Siangtho nasepna pen amau aana dan a hong by force a hong tawsawn nuam uh hi ci. Na tawcih kei leh, na dian kei leh, na lam kei leh, ai kei leh, na tawcih kei leh hong ci mawk hi ci. A taktak Pasian i nasepna ahih leh tua bang om thei mawk ding hiam? Pasian Kha Siangtho hong piak letsong pen a tuamtak hi lo hiam? Kha Siangtho letsong ngahte in ah tua tungtawn in ah ei by force tawh kici zong kul lo a lulu in ah i nuntakna hong kilang ding hi lo hiam ci-in ah a laigelh pen tha ngah mah in Lai Siangtho tawh hong kituak hi. Kha Siangtho nasep zia pen a lamdang mahmah hi in ah, a lamdang mahmah hi in ah, ei lungsim a ngaihsut dan tawh a kibat lohna, ci le sa lungsim ngaihsutna tawh a kibat lohna tua zong ken phapha nuam hi ing. A neu 24-na, Pasian pen Kha ahi hi. Amah biate in tua Kha lamlahna le thuman taktak tawh a bia ding uh hi ci-in ah, i Pasian biakzia a man taktakin bang hiam ci-in ah Lai Siangtho in ah hong hilh cian hi. Kha lamlahna. Mang Lai Siangtho sungah worship in spirit, Kha sungah biakpiakna. Kha sungah biakpiakna i cih pen bang hiam cih leh, den a i gen mah bang Kha le ci le sa i ngaihsutna pen kitukalh den. Kitukalh den. Kha sungah i kibual tak ciang, Kha sungah i om tak ciangin a ci le sa lunggulhnate pen hong bei. Ci le sa ngaihsutnate pen kimangngilh, kiphawk lo. Pasian ompihna kingai ciang nuam kisa hi. Nuam kisa hi. Tun action song khat. genkhol lo thusuak dan khat in ah, Mangla khat hong ni in ah, church school siamahte li volunteer sam nuam ing ei. Siamah Hau Ping pai in ah, Siamah Sang Sang, Siamah Ciang Bawi le khat hong huh dih vo, hong huh dih vo. Siamah Dim Bawi pai vo maw, ya, ma ya. Kei tawh lam khawm ding. Media ten Mangla khat hong hong ding ahi ve. En zong i hih theih bangin ah, hong pai vo, hong pai vo. Mangla khat hong ding, amau accent pen kisin khol lo a, amau i ummawh dan taktak hong lam ding hi maw. Amen. Kha lamlahna i cih pen tua bang khawng i thei hi. Hong pai vo. Ya, ya, hong kahto vo. Ken a man hiam ci hong en kawm dih maw. No ya, hih lam, hih lam hong ne vo. Hong kihal pian o maw. Ya, a tungah zong nong lak uh diam. Media ten hong hong vo le la maw. Ka gen khol lo ve maw. Na ummawh dan in lak vo, tun lak ta uh. Dan a maw. When the Spirit of the Lord comes upon my heart, I will sing like David danced. When the Spirit of the Lord comes upon my heart, I will dance like David danced. I will dance, I will dance, I will dance like David danced. I will dance, I will dance. Siam lua, siam lua. Lak lai, lak lai, lak lai, maw, maw. Tun. A tan kipan dih tai tun. Na khut, na khut na beng, na khut na beng maw. A ding nuamte ding thei maw. When the Lord comes upon my heart, I will dance like David danced. When the Spirit of the Lord comes upon my heart, I will dance like David danced. I will dance. Hih dan kipei dia. I will dance. I will dance like David danced. I will dance. I will dance. I will dance like David danced. Na khut uh na beng ziahziah, na khut na beng ziahziah vo. Pasian hong piak i khut cidam lai, i khut dam lai beng ziahziah ding. Let the heavens be glad, let the earth rejoice, let the nations say, the Lord reigns. Let the heavens be glad, let the earth rejoice, let the nations say, the Lord reigns. Let the heavens be glad, let the earth rejoice, let the nations say, the Lord reigns. Let the heavens be glad, let the earth rejoice, let the nations say, the Lord reigns. I will dance, na khut na khut. I will dance like David danced. Na khut na i vo. I will dance, I will dance, I will dance like David danced. I will dance, I will dance, I will dance like David danced. I will praise, I will praise, I will praise like David praised. I will sing, I will sing like David sang. I will sing, I will sing, I will sing like David sang. Lungdam ei le, siamahte lungdam ei le maw, na tuk kik uh le. Genkhol le hong nial kha leh cin maingapna le itna tawh ka sap ngiat hi. Te naute, David kumpipa in ah Kha Siangtho a tungah hong tun tak ciangah pen ama kumpi hihna, a puantualpi nangawn zong sila tulen lan zo lo in ah Pasian min phat zia hi maw. Amen. Kha Siangtho nasepna i cih pen tua hi, ute naute. Kha Siangtho nasepna i cih pen tua Kha Siangtho nasepna hong tun tak ciangin ah ci le sa lunggulhna, i leitung ngaihsutna tuamtuamte pen kimang hi le, kimang hi le. Tua dan a i biak ding Pasian deih ahi hi. Pasian min phat i la sa in, oh, dena pa peuhmah tawmcik khat suphei na ngei ci dante pawl pen biakpiakna i phatna pen Pasian kiang tung ngei lo hi. Pasian bia ding a biakinn a i tut laitakin ah mi tungah i lungkim lohnate ci zong, mi mawhna i maisak zawh lohnate zong, i ngaihsutna tuamtuam, hih ci le sa ngaihsutna tuamtuamte pen tua tawh i ngaihsut khop laitak i biakpiakna pen Pasian kiangah tung zo lo hi. Kha lamlahna tawh biakpiakna i cih pen tua hi. Tua ahih manin i thunget khempeuh Pasian kiangah tung lo a, i biakpiakna khempeuh Pasian kiangah tung lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian Kha Siangtho i nasepna pen i mihing ngaihsutna tawh, i mihing ngaihsutna tawh tuatsak pahpah hi hang. Tuhun ciang kha lamah a ultung zaw deuhte hiam, heuh ci mai diam maw? Kha khawmpi ci-in ah chairman cih la omsak lo, music worship leader, backup cih la omsak lo in ah, pai vo ci-in ah, takin ah i hin nai kiciangtan la om lo in ah, dungdung dangdang sa in. Tua pen a taktak mihingte ngaihsutna hi. Jesu a nungzui Peter, John le James teng tawh Galilee mual panin ah mual sang mahmah Mount Tabor a cihna kahto ding ka cih uh leh hun om nawn kei in ah, Galilee tuili pan ah a sang pen pawl, Hermon mual zal ah a sang hi lo deuh khat, tua tungah kahto in ah, a kahto lian a mual dawn a tun lian ciangin ah Jesu a mel khel in ah, nungzui thumte in ah, Topa aw, hih sungah om ni, hih sungah om ni, hih sungah om ni, hih sung nuam lua. A inn bang mah tawh gelsak kei, sungah nang a dih inn khat, kei a dih inn khat ci zong gelsak kei. Kha Siangtho kibuasuk ahih manin, Kha Siangtho ompihna ngah ahih manin ah, Elijah le Moses te hong tuak in ah, tua sungah nuamsa mahmah ahih manin ah, nungzuite in ah Jesu kiang gen tak ciang, Jesu in ah, yes na ci het lo hi. A hun, amau i tua Kha Siangtho ompihna hun khat a theihsak nop manin ah, Jesu in ah, na na nungzuite gente pen thu a na na don lo hi. Tun ciang Kha Siangtho nasepna theihna pen mi tampi takte in ah ei deih bangin ah kikai ziauziau thei in. Tua pen i lungsim ngaihsutna, i deih kaih khawng na na hi thei. Ci le sa lunggulhna khawng na hi ziau thei. Tua manin ah, den ah i gen tulai thusuak tuamtuamte pen a man lo tam i cih pen bang hiam cih leh, Kha Siangtho i hong theihsak hi ding maw, hi lo ding maw cih limtakin ah Lai Siangtho tawh ki-etteh lo in ah, etkak lo in ah, hih tak ciangin ah i upna tampi tak hong nawngkaisak in ah, thu um mite kilungmang hi. Den a i gen mah Indianapolis a pai, a thugente ci ei zong. Nung deuh in ah Kentucky ah kha kibuai in ah Nipi ni khit ciangin ah tun tawmvei tawlnga phot. Mi pawlkhatte in ah, a hi, amau pat lah hi lo a, bang hang a khawl thei uh hiam? Kha Siangtho nasepna tua bang kikhawlsak thei ding hiam? Ci-in ah a gen zong om a. A taktak Jesu zia hi. Jesu in ah nungzui a muan pen thumte i ngetna na na mang lo hi. Tua ahih manin ah tuhun tak ciang Kha Siangtho nasep zia pen ci le sa lunggulh zia le mimal deihna i kaih luat tak ciangin ah nuntakna a bei lawh zong tampi tak om in. Tua mah bangin ah i ngaihsutna khat pen bel Kha Siangtho nasep theihna pen en ciangtansak in ah, tua mual tung bekah, tua biakinn sung, tua khuapi sung bekah Pasian om cih danin ah Israel mite in a ngaihsut ciang en le hang Kha Siangtho kibuakna pen Jerusalem biakinn sungah la kibuak e, Gerizim mual ah la kibuak e. Upper room a cih Jesu le nungzuite i nitak an nekkhopna mun, Jesu van a kah khit tak cianga kikaikhopna mun, Jesu a thawhkik khit tak cianga kikaikhopna mun, tua inn dei mun santak lian mah Kha Siangtho hong kibuak in, Kha Siangtho nasepna hih leitungah a kipatkhiatna mun Pentecost ni in ah Pasian Kha Siangtho tua munah hong kibuak hi. Mihingte ngaihsut bangin ah Pasian i ngaihsutna pen kibang lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua man tuni in ah i upnate, i upnate, i ngaihsut dante, i san dan, i pom ziate lungngai khawm ding hi hang. Lungngai khawm ding hi hang. Tuni in ah nang Jesu in nangma mawhna tang dingin a si in ah, tua Jesu pen ka Honpa hi, ka Topa hi na cih leh tuni in ah gupkhiatna na ngah hi tu. Camp-te kisam lo hi. Crusade-te kisam masa lo hi. December 31 zan 12 kisam lo hi. Tua nite in ah, tua hunte in ah nang hong gumkhia zo lo hi lo, nang hong gumkhia zo peuhmah lo in ah, a ni, a nai, a hun, a munte, a minte in nang hong gumkhia zo lo a, tuni in ah na khensatna, Sia Kam Khua Thang i a translation a bang tha ka ngah mahmah, pawlkhatte in ah bel a sang siam lo um in ci in ah, Johan a lian 4 neu 14 na sung bang in ci leh, amah a bia mite in lungsim takpi le thuman tawh a bia ding uh hi ci. Pawlkhatte in ah hih kha lamlahna cih pha lo, hih Lai Siangtho letdan man lo hi ci. A taktak lungsim takpi tawh, kha i cih pen i lungsim tungtawn a na hong sem in ah, i lungsim takpi tawh, i lungsim khempeuh tawh Pasian biakna, i lungsim khempeuh tawh i biakna in ah pen bang hiam cih leh, i lungsim khempeuh tawh Pasian i ngaihsutna, ci le sa ngaihsutnate, i leitung vai ngaihsutnate, ci le sa lunggulhna tuamtuamte, tuma kum bangza pek pana i ngaihsutna a khengte, ahih kei leh tu nai-a i ngaihsut, i puak lahlah, i ngaihsutsutte pen bang ci a, tuate peuhmah pha lo, i lungsim khempeuh tawh Pasian biakpiakna, tua hi in ah a man biakpiakna hi. Thuman taktak tawh ci. Thuman taktak tawh biakpiakna pen haksa mahmah hi. A diakdiak in ah kum hong bei in ah tax i file tak ciangin ah zetna nasia mahmah hi. Laivuanna nasia mahmah hi. Ahi a, tuni in ah kua teng laivuanna ong ci-in ah khut lam leh pawlkhat ten ci khat hi. US kumpi in ah IRS ten ah ahi ciang khat zong phal in ah, ahi zongin ah i thu-upna tawh kituak lo zah dongin ah Khristian tampi takte in ah Deduction, dok theih banga dok in ah hih thei. Lauhuai mahmah hi. Kumpite, auditor-te, scientist-te zong phawk kei kha inteh, zong nungzui khol kei kha mah inteh. Bang hang cih leh tuni ciang dong ei millionaire om nai lo buang. Huan ngui kum khat a teng khat tung i om leh zong kitam nai lo kha ding a, tua nuai ahih manin zong auditor-te in zui khol kei inteh. Ahi zongin a vanglian Pasian in ah tuni-in na biakpiakna na thuman hiam? Thuman thutak tawh biakpiakna ci hi tuni-in ah. Sawma khat i piakte leh i man hiam? I biakpiakna pen sawma khat manin i pia hiam? Citpiaknate, anpalte. Tuni-in ah Pasian kammal tawh kizui in ah nidang a ka gen ngam loh hong genkhia ding hi. Na neihsa na anpalte tawh Pasian maipha zong ding, Pasian biakpiakna pia ding ci hi. Tuni-in ah i anpalte siate tungah mi bangzah in puak hiam? Kei tungah hong puak in ci keng. Sia dang thum zong om hi. I anpalte Pasian kammal in ci i puak hiam? Te naute, Pasian kammal thuman thutak hi. Tuni i nopsak nading, lei thupha van thupha i san nading i anpalte i puak hiam? Sawma khatte manmanin i puak hiam? Biakinn ah i puak hiam? Ahih kei leh mun dangah ei hoihsak bangin i puak kha hiam? I puak, i hawm ziau khak leh thuman nawn lo hi. Bang hang hiam, Lai Siangtho genna tawh kitukalh ta. Ka upmawh khat at zel ning e, ci-in ah. Te naute, tuni-in ah biakpiakna i cih pen maw, kha lamlahna tawh biakpiakna, kha lamlahna tawh biakpiakna, kha sungah biakpiakna i cih pen leitung nate nusia in mangngilh bawl in ah, mangngilh zah dongin ah Pasian i biakpiakna hi. Tua biakpiakna pen khat le khat kibang kei inteh, pawlkhatte Lai Siangtho sim kawm in ah nuamsa, nung deuh in ah nupi khat i gen bang pen bang gen hiam cih leh, kei maw ka damna pen Pasian kammal Lai Siangtho ka simsim leh dam hi veng aw ci. Halleluiah. Pasian kammal Lai Siangtho ni vanglian in ah damna hong piangsak hi vaw, te naute. Lai Siangtho sim in ah nuamsa leng maw, mi i muhdahnate, mi i et theih lohnate, ahih kei leh lunggimna, lungkhamna tuamtuam, i nasepna, i sangkanna, haksatna tuamtuamte pen bei in ah kiphawk lo in ah, Facebook et a i nopsaksak Lai Siangtho sim leh nuam kan hi lai e. Tua pen Lai Siangtho sim a nuam a sate bakin tel ding ahi. Pawlkhat pen kei pen Facebook pen ka best friend hi ci. No. Bible is more than your best friend. Tua pen kha lamlahna tawh kha sungah biakpiakna khat hi, Lai Siangtho sim cih pen maw. Pawlkhatte leuleu thu ngen in ah, thu ngen in ah, nung nipi a tawm i gen mah bangin thu i nget tak ciangin ah i kim le pam ah nawngkaisak thei om leh, dial neu khat tawh kitun in ah tun, puandum puan laisan nei tek hi bang, dial dang i nei kei tua hi, Israel-te i dial tektek zong kisamsam lo e maw. Kikhu in ah Lai Siangtho sim in, kikhu in ah thu ngen in hong kilamdang ding hi. Tua pen bang hiam cih leh kha sunga biakpiakna hi vaw. Kim le pamte mu lo, en lo ding. Dial neu khat a bat hang kilamdang mahmah hi. Kim le pamte ngaihsutna lut vet lo ding. Pasian bek mah lungngai a, Pasian i lungsim khempeuh tawh Pasian tawh kiholimna in tua pen bel kha sunga biakpiakna hi vaw tua na. Pawlkhatte leuleu la sa sa, la sa sa in ah, la sa sa in ah, leitung nate haksatna tuamtuamte mangngilh in la sa in ah, a heu liang a la sa in ah, tui bang zong duh mahmah napi in dawn zo lo, dawn man lo, dawn hun, lunggulhna zong la sa, la sa sa in ah, tua ci le sa lunggulhnate pen mangngilh, mangngilh zo. Tua pen kha sungah biakpiakna hi. Ka neu lai a ka thangah mahmah la, la khat sa nuam ve aw. Tang en piak in nang huh dia. Zana pen bel un pian G khit a ci ni mah lo. Zan khat Topa Kha Siangtho in kei hong lawng a, gam nuam khat hong musak a, gam nuam khat hong musak a, luang sialsial lui nim dildial, nim dildial, sungcin pak silsial. Vasan zong lungdam la sa in leng liailiai. Lungdam ni, ni, ni le. Zingdam huih nung hiauhiau. Zingdam huih nung hiauhiau. Paknam tui tawh limna. Van mi siangthote lenna. A tangkham khuapi ka luahna ding mun hi. Te diamdiam ding mi siangte aksi bang tang ding. Te diamdiam ding mi siangte aksi bang. Eu pian leleu e. D tawh sa ni maw. D tawh maw. Tua laitak van pan la ngaihpi hong ging. Topa sapna aw ka za hi, Topa sapna ka za hi, Topa sapna ka za. Khitui luangin ka nunna hong kikhel pah, khitui luangin ka nunna hong kikhel. Lungdamin Jesu angsung ka delh vingveng ta. Lungdamin Jesu angsung ka delh vingveng ta. Zingdam huih nung hiauhiau. Zingdam huih nung hiauhiau. Paknam tui tawh dim. Van mi siangthote lenna. A tangkham khuapi nuam. A tangkham khuapi nuam. Ka luahna ding mun hi. Te diamdiam. I vekpi in dingto diam. Te aksi bang tang ding. Te diamdiam ding. Mi siangte aksi bang tang ding. Mi siangte aksi bang tang ding. Gamsate lui tui luang sialsial a lunggulh bang. Tui luang sialsial a lunggulh bang. Topa nang kong lunggulh hi. Topa nang kong lung. Nang omna peuh ka kha in nuamsa diang hi. Ka kha in nuamsa diang. Leitung naten hong khih, hong buaisak zo nawn lo. Hong khih, hong buaisak zo nawn lo. Zingdam huih nung hiauhiau. Paknam tui tawh dimna. Van mi siangthote lenna. A tang tangkham khuapi nuam. A tangkham khuapi nuam ka luah nading mun hi. Te diamdiam misiangte aksi bang tang ding. Misiangte aksi bang tang ding. Te diamdiam ding. Misiangte aksi bang tang. I lungngaih khop dingah gamsate in tui luang sialsial a lunggulh bang Topa nang kong lunggulh hi. Nang omna peuh ka kha in nuamsa hi. Leitung nate in hong khih hong buaisak zo nawn lo hi. Leitung nate in hong khih hong buaisak zo nawn lo. Tua pen kha lamlahna tawh Pasian biakpiakna ahi hi. Tuni in ah tua kha lamlahna tawh biakpiakna i neih hun, i neih mun pen bel a man biakpiakna ahi hi, ute naute. Halleluiah. Lungdam siung e Topa tuni in ah. Zingdam hui nung hiauhiau, paknam tui tawh dimna, van mi siangthote lenna, a tangkham khuapi nuam ka luahna ding mun hi. Te diamdiam ding misiangte aksi bang tang ding. Te diamdiam ding misiangte aksi bang tang ding. Ute naute, i suahtak bang mi zong mitsi zong i hak zong phamawh kei. A hiang i lungsim i Topa lungngai khawm ding hiang. I lungsim i Topa lungngai khawm ding hiang. A man biakpiakna hi na, i lungsim khempeuh tawh biakpiakna hi. I lungsim khempeuh tawh biakpiakna hi. Gerizim mual bekah Pasian om lo hi. Jerusalem khuapi sung bekah, Jerusalem biakinn sung bekah Pasian om hi lo hi tuni in ah. Kha Siangtho nasepna in a mun khempeuh om hi. Jesu na neih khit, ka neih khit ciang nang sungah zong om a, tua mah bangin ah vantung pan zong Kha Siangtho kibusuk thei veve hi, ute naute. Huih bangin ah Kha Siangtho mun khempeuh om in ah, ei ngaihsut bangin ah Pasian in na a sem hi lo a, Jesu in ah nungzui a muan mahmah thumte in ah a nget thu na na nial hi, na na mang lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian zia in ah ama zia hi in ah, ute naute. Ei ngaihsutna, ei zia, ei upmawh thu tawh Pasian a ngaihsutna kikhel ding hi lo hi tuni in ah. Tuni in ah biakpiakna, tuni in ka biakpiakna a santak biakpiakna hi hiam tuni in ah? Pasian a bia mi ken peuhpeuhte in ah kha lamlahna le thuman thutak tawh bia ding uh hi ci. Tuni in na thuman zawh lohna, tuni in ka thuman zawh lohna, Topa in a thakin ah hong hopih ta hen. Ute naute, Pasian a um vive hi a. Jesu Pasian Tapa hi. Jesu in ah kei hong honpa, kei ka Topa hi a ci-in ah a sang a um khin vive hi kha ni. Tuni i biakpiakna a santak biakpiakna hi hiam sa? Topa in biakpiakna man taktak tawh a bia dingin ah nang le kei tuni in hong hopih hi. Tuni in ah leitung nate tuamtuamte tawh i hel kha hiam? Ute naute, i u i nau muang in ah, i nu i pa muang in, i tate muang in, i sanggamte muang in ah, tuate muan man tawh biakpiakna khawng a luizui khawng i khak leh, ute naute, tuate in ah sep theih ciang khat bek na hi. Mite sep theih lohna tampi tak, tampi tak zong ci, ci tham vet kei uh teh na. Mite sep thei neu no cik bek hi. Tuni in tuate tawh i kingat khak leh tuate sep thei ciang pen a limit a ciangtan hong bei ziau ding a, Pasian mah muan pen a i deih ding Topa in hong hopih ta hen tuni in ah. Tuni in ah sum le pai le neih le lamte lunggulh in ah Pasian ading na hun na pia zo kei kha hiam? Na Pasian biakpiakna nong pai biakinn sung nangawn ah na sep silbawl le hauh nading bekbek, sum le pai zon nading bekbek, na noptuam nading, na hamphat nading, tuate bek ngaihsun in na om kha hiam, ute naute? Dei toto, thangpai toto lel ve, Jesu kiangah hong ciah vaw lawm. Leitung hauhna sum le pai pan cik ciang lungkim ding na hiam aw? Jesu maw a thupha koi zaw tel ding na hiam? Jesu maw a thupha koi zaw tel ding na hiam? Nang hong tel zaw ning Topa aw, nong piak thupha sangin. Jesu maw thupha, Jesu maw a thupha koi zaw tel ding na hiam? Jesu maw a thupha koi zaw tel ding na hiam? Nang hong tel zaw ning Topa aw, nong piak thupha zan. Ute naute, leitungah pilna lamah a sang pen Israel mite hi. Sipuazi zong Israel mite khut sung om in ah, technology khantohna zong amau khut sung om hi. Nainganzi zong amau i uk, amau i thuneihna ciang, amau i letna ciang om hi. Ahi zongin ah Pasian bangzah tan ah lungsim khempeuh tawh Pasian bia uh hiam cih i ngaihsut ciangin lamdang mahmah hi, ute naute. Tuni in ah Pasian thupha bangzah hiam i san tak ciang, i hun a val bek ciang, i sum a val bek ciangin a sawma khat piak sawm pan hi hang. I hun a val bek ciangin biakinn tun sawm pan hi hang pawlkhatte, ute naute. Ute naute, lei thupha, hauhna thupha tuamtuam lunggulh mah hi hang, ahi zongin ah tuni in Pasian ading i hun, Pasian ading i lungsim, Pasian ading i tha le i ngal i piak khit ciang i lung a kim takpi mah hiam, sanggam? I lung a kim takpi mah hiam? Tuni in ah Pasian sum sawma khat i man hiam? Cit piakna i man hiam? I anpal piakna man hiam? Tuni in Pasian i biakpiakna, phatna biakpiakna i piaknate i lungsim khempeuh tawh i pia takpi hiam? Tuni i thungetna i lungsim khempeuh tawh Pasian in thu, tungah thu ngen takpi hiam? Tuni in Pasian na i sepna pen makaite hong tavuan hong piak man ciang a sem i hi hiam, ute naute? Ahih kei leh mi pai ta ahih manin a cia a pai i hiam? Tuni in na ngaihsun ni, kei a kipan. Ute naute, lungngai khawm ni. Pasian biakna man taktak lungsim khempeuh tawh biakpiakna hi. Kha sungah biakpiakna hi. Kha sungah biakpiakna hi ci-in leitung nate khempeuh zawhmangna hi, ute naute. Tuni in ah Pasian biakpiakna i lungsim khempeuh i kizawh lohna in ah leitung nate i duhhop man hi, i huaiham man hi, i iplah man hi, ute naute. Tuate khat zong I nutsiat ding aw khat om kei. Sorry, tuate vantung ah i ken ding khat zong om kei. I nutsiat ding vive hi tuni in ah. Tuni in ah i biakpiakna hong kisan nadingin a man biakpiakna a takin ah kiphawksak nuam hi. Jesu in Topa hi, sihna pan thokik zo ama Topa hi. Khuk khempeuh khuk ding ding, lei khempeuh in phat ding. Jesu in Topa hi. Jesu in Topa hi. Jesu in Topa hi. Sihna pan thokik zo ama Topa hi. Khuk khempeuh khuk ding ding, lei khempeuh in phat ding. Jesu in Topa hi. Leitungah mi tampi takte in ah Jesu pen sia khat, kamsang khat bekin ah koih uh hi. Ute naute, evidence a thauhtha, a kicing tampi tak om hi. Jesu Pasian Tapa hi. Jesu leitung mimawhte tankhia dingin ah vantung to, nopsakna tokhom nusia hi leitungah hong pai in ah, Calvary singlamteh tungah a nuntakna kikhamin, sihna len zo lo in ni thum khit ciangin a thokik Jesu, nang le kei hong honpa hi. Nang le kei i Topa hi. Tuni in tua Jesu a sang nai lo, Jesu a um nai lote a i vekpi in thu ngen khawm ding hi hang sanggam. I vekpi in thu ngen khawm ni, i vekpi in thu ngen khawm ni tuni in ah. Tua Jesu in ah Pasian Tapa hi. Tua Jesu in ah nang le kei mimawhte hong honpa hi. Tua Jesu min bek tawh vantung gam nuam tun nading lampi khat bek om hi tuni in ah. Tua Jesu bek thuman hi. Ute naute, Pasian i teeltuam Israel mite in ah tua Jesu Pasian Tapa hi in ah, Messiah hi in ah sang nai lo hi ute naute. Abraham tate ahi mah. Oh, Jesu sang nai lo mi tampi tak om hi tuni in. Khristiante sung mahmah zong Jesu sang nai lo mi tampi tak om hi ute naute. Tua Jesu bek man vantung gam i tun nading lampi hi. Tuni in tua Jesu in amaute tungah kilang ngiat nading, tua Jesu mahmah in ah a nungta Pasian ahi in ah, tua Jesu mah nang le kei gumpa hi in ah, tua Jesu min bek tawh nuntak tawntungna kingahna a san nading in ah, Kha Siangtho aw, a kiciangtan lo nangma nasepna tungsang ngiat ta. Halleluiah. Lungdam ung Topa, leitungah kote mah tawh kibang in ah, nangmah lim le mel sun a na bawl mi billion tampi takte in ah, Topa, nang hong thei loin, nang hong um loin, nang hong sang loin ah, na piansaksa milimte, singkung lopate, leitung nate mai-ah kun in ah, Topa, mawhna na maisak in. Kha Siangtho Pasian aw, a kiciangtan lo nangma nasepna amaute tungah hong tungsak ta in. Teeltuam Israel mite ading thu ngetsak ung ei Topa. Nangmah in Pasian Tapa na hihna, nangmah in Messiah na hihna, Nangmah in leitung mimawhte honkhia dingin vantung pana hong paisuk pa na hihna hong sang zo lo hi Topa. A mawhkhelhnate na maisak in. Ka Topa Jesu, vankim lai-ah mi siangthote hong lato dingin hong pai kik ma ngeingei in ah, Topa, a lamdang nangma nasepna Israel mite tungah hong tungsak ta in. Abraham suan le khak mi tampi takte in ah vanglian Pasian nangmah na hihna, Jesu in ah leitung mimawhte a hong tanpa le a hong gumpa kote Topa hihna hong sang zo nai lo mi tampi tak om hi Topa. Amaute lungsim sungah a lamdang a kiciangtan lo nangma nasepna hong tungsak ta in ah, kote mah tawh kibangin ah na sisan tawh na leisa leitung mi khempeuhte tungah a lamdang nangma nasepna, nangma vangliatna Topa hong tungsak ta in. Tothum gawm Pasian ahi Pa Pasian a ngitna hehpihna le Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha ahi zongin, Kha Siangtho lamlahna, Kha Siangtho ompihna thupha in eite khempeuh tungah tu le tawntung om denden ta hen. Amen.